go ahead and drop into BS, E, and D and see what is exactly we're going to. Hi. 안녕하세요. 안녕하세요. Hi, thanks for talking with us. 일단은 소개부터 부탁드립니다. 네, 안녕하세요. 저희는 30년 동안 한국에서 인쇄기계를 만들고 있는 방성기계라고 합니다. Okay, so what kind of 인쇄기, what kind of printer are we talking about here? 어떤 제품 가지고 오셨는지 아니면 조금 더 자세한 설명 부탁드립니다. 이번에 갖고 온 인쇄기계는 저희가 간헐식 훌렉소라고 해서 플로타리는 작년에 보여드렸는데 그거는 이제 다들 함부로 이제 투자하시기가 조금 가격대가 높다 보니까 저희가 조금 더 저렴한 가격대로 해가지고 간헐식해서 실린더 하나로 이제 410mm부터 414mm까지 인쇄가 가능할 수 있게 만들어 놓은 인쇄기계를 갖고 나왔거든요. Alright, so we're talking about a printer that's a little bit more on the less expensive side than a previous model that they had. And the size again, 한 번 더. 네, 실린더 하나로 One cylinder. 네, 10mm부터 414mm까지 인쇄 가능한 기계를 만들었어요. 10mm부터? 네. So 10mm부터? 414mm. 443? 44? 414 yes. millimeters까지. Okay, got it. And so this is what we're looking at. All of this right here. 어떤 기계인가요? 요거는 이제 간헐식 훌렉소 기계에서 소개시켜드리면 저희가 최대한 고객분들한테 편리한 기계를 만들기 위해서 원단 리프트부터 장착을 해놨고요. 그리고 전부 다 이제 공합 실린더나 공합을 이용해서 잉크 통이나 아니록스 롤러라고 하거든요. 이 인쇄 롤러, 이 세라믹 롤러를 이것도 전부 다 공합으로 해서 교체하기 편하게. 그리고 실린더도 여기 보시면은 3.7kg짜리로 해서 쇠 실린더가 아니라 슬리브라고 하는 재질로 해서 되게 가볍게 제작된 걸로 사용하고 있거든요. 인쇄 실린더를. Okay, I'm just gonna go ahead and go with that. He's just explaining the process right now, and I'm trying to keep up in English and Korean. So, this cylinder right here is one more time the dimension. 슬리브라고 합니다. Sleeve. The sleeve here. 그 사이즈는 무슨 아까 숫자는 알아듣기 정말 어려워서요. 이게 숫자가 아니고. 그 숫자 아니고 이게. 이거가 이제 인쇄 실린더라고 해서 보시면 되거든요. 요게 132. 132파이. Got it. Okay. Got it. Alright. 그리고 이거 so there's different color. 여기서 색깔이 다른데 이렇게 프린트 되고 so you have yellow, red, blue, and it's using an LED light to dry. To dry it. 네. 그리고 다른 데보다는 이제 순행식이 아니라 공냉식으로 제작된 LED UV를 사용해서 뒤에 공간도 여유가 좀 있고요. I have no idea. I'm just gonna go with this one. Anyway, the LED lighting is part of their advanced part that makes it better than other ones. We're going with that. 네. 그리고 인쇄 속도도 저희가 최대 분당 40mm까지 40m. So 40 meters per minute. 네. 나올 수 있게 기계를 설계해서 제작했습니다. So basically 40 meters a minute is their maximum speed to create these kind of products. 네. 그리고 지금 이 기계 같은 경우에는 전면 인쇄 7도 가능하고 그다음에 후면 1도, 그다음에 마그넷 다이컷 1도 그렇게 가능해서 총 9도로 제작된 기계입니다. So everything from the UV ink to the intermittent flexo printing to the magnetic cutting. 프론트 프린팅 7 유닛, 1 백사이드, What he said, yes. 1 다이컷. There we go. 토탈 라인. Thank you. 이 기계 얼마예요? 뭐로 받아요? 이 기계는 현재 하나로 3억 9천 하고 있습니다. 3억 9천이요? 네. 뭐 칩 값은 절반? 제가 살 수가 없는 거네요. Only for businesses. But thank you so much for showing this to us. 마지막으로 한 말씀 해주시면 보여주실 게 있으면 아니면 어디서 연락할 수 있는지. 저희 같은 경우에는 현재 국내에서 모든 걸 생산하고 있기 때문에 남양주 쪽에 오시면은 직접 인쇄도 테스트 가능하시고 항상 저희가 기계를 만들고 있기 때문에 걱정 없이 저희한테 방문해서 오시면은 저희가 다 상담해드리고 있습니다. Basically, just go visit them in Namyangju and you can check it out and see for yourself how these machines work. Thank you so much. 감사합니다. 네, 감사합니다. There you go. That is a complex machine, and I would say I didn't do my homework, but man, I don't know this terminology in English, to be honest. So even if I studied the Korean, it wouldn't help me at all.